Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już wschodzi zorza poranna. Zabrzmiało niebo weselem i ziemia śpiewa radośnie, a piekło jęczy w udręce. Bo król tak bardzo potężny zniweczył moce śmiertelne, podeptał władzę otchłani i więzy jeńców rozerwał. Gdy kamień w grobie go zamknął, a żołnierz czuwał u wejścia, jaśniejąc blaskiem i chwałą, opuścił mroki żałobne. Świetlisty anioł ogłasza, że Pan z martwych wstał prawdziwie, zwyciężył płacz i cierpienie, pokruszył piekła kajdany. O, stań się, Jezu, dla duszy radością Paschy wieczystej i nas, wskrzeszonych Twą mocą, do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Chrystus z martwych wstał i zajaśniał przed swoim ludem, który wybawił krwią swoją. Alleluja. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus z martwych wstał i zajaśniał przed swoim ludem, który wybawił krwią swoją. Alleluja. Nasz Zbawiciel powstał z grobu. Uczcijmy hymnem Pana i Boga naszego. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana, wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu. Błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana, deszcze i rosy. Błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana, ogniu i żarze. Błogosławcie Pana, upale i chłodzie. Błogosławcie Pana, rosy i szrony. Błogosławcie Pana, mrozy i zimna. Błogosławcie Pana, lody i śniegi. Błogosławcie Pana, dnie i noce. Błogosławcie Pana, światło i ciemności. Błogosławcie Pana, błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana, góry i pagórki. Błogosławcie Pana, wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana, źródła wodne. Błogosławcie Pana, morza i rzeki. Błogosławcie Pana, wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana, wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana, dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego, chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Nasz Zbawiciel powstał z grobu. Uczcijmy hymnem Pana i Boga naszego. Alleluja! Alleluja! Pan z martwych wstał, jak zapowiedział. Alleluja! Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Pan z martwych wstał, jak zapowiedział. Alleluja! Bóg wskrzesił Jezusa trzeciego dnia i pozwolił Mu ukazać się nie całemu ludowi, ale nam, wybranym uprzednio przez Boga na świadków, którzyśmy z Nim jedli i pili po Jego zmartwychwstaniu. On nam rozkazał ogłosić ludowi i dać świadectwo, że Bóg ustanowił Go sędzią żywych i umarłych. Wszyscy prorocy świadczą o tym, że każdy, kto w Niego wierzy, przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie grzechów. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Radujmy się w Nim i weselmy. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, niewiasty przyszły do grobu, gdy wzeszło już słońce. Alleluja! Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie, przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, niewiasty przyszły do grobu, gdy wzeszło już słońce. Alleluja! Bóg Ojciec wskrzesił z martwych Chrystusa, dawcę życia, i nas również wskrzesi swoją mocą. Módlmy się więc i wołajmy: zbaw nas, Chryste, życie nasze. Chryste, Ty jesteś światłością, która w ciemnościach świeci, źródłem życia i naszego uświęcenia. Pomóż nam przeżyć ten dzień ku Twojej chwale. Zbaw nas, Chryste, życie nasze. Panie, Ty przeszedłeś drogę męki i krzyża. Spraw, abyśmy cierpiąc i umierając w zjednoczeniu z Tobą również zostali wskrzeszeni. Zbaw nas, Chryste, życie nasze. Jezu, Synu Ojca, nasz nauczycielu i bracie, Ty nas ustanowiłeś królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Spraw, abyśmy z radością składali Tobie ofiarę uwielbienia. Zbaw nas, Chryste, życie nasze. Królu chwały, oczekujemy dnia Twego objawienia. Daj, abyśmy oglądali Twoje oblicze i byli podobni do Ciebie. Zbaw nas, Chryste, życie nasze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w dniu dzisiejszym przez Twojego Syna pokonałeś śmierć i otworzyłeś nam bramy życia wiecznego. Spraw, abyśmy obchodząc uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego zostali odnowieni przez Ducha Świętego i mogli zmartwychwstać do nowego życia w światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.